Hola a todos, mi nombre es Lorena Villastrellano y en el video de hoy les enseñaré a crear una base de datos en DB2. Bueno, una vez ya instalado el DB2, nos dirigimos a nuestro botón de inicio y buscamos la carpeta de IBM DB2, la abrimos y buscamos el procesador de línea de mandatos de DB2, damos clic derecho, opción más y lo ejecutamos como administrador. Permitimos los cambios y posteriormente nos aparece la ventana de la consola para DB2. Como pueden ver aquí ya tengo el script de la práctica. Haremos una práctica sencilla de una base de datos de 3 tablas. Iniciemos. Primero tenemos que iniciar los servicios de DB2 con el comando Start Database Manager. Lo copiamos y lo pegamos. Esperamos a que ejecute la acción. Algo que sí debemos tomar en cuenta es que DB2 tarda un poquito más en ejecutar sus sentencias. Bueno, como pueden ver aquí ya nos activó los servicios. Nos mandan mensaje diciéndonos que ha finalizado satisfactoriamente. Eso quiere decir que ya están activos nuestros servicios. Posteriormente creamos la base de datos con el comando create database. Creo que para los que hemos utilizado MySQL se nos va a hacer más fácil utilizar DB2 porque utiliza sentencias SQL. Algo que sí cabe mencionar importante en la creación del nombre de la base de datos es que DB2 no permite más de 8 caracteres para el nombre de una base de datos. Por ejemplo, si nosotros creamos la base de datos zoológico, la palabra zoológico tiene 9 letras. Con base a la regla que les mencionaba, no me va a dejar crearla. Y nos manda un error SQL 1001. Y dice que pues el nombre de la base pues no es válido por lo mismo que les mencionaba. Ahora creamos la base SO. Y acaba de enviar un mensaje en el cual se menciona que ha finalizado satisfactoriamente. Eso quiere decir que nuestra base de datos ya se creó. Y después tenemos que conectarnos a la base de datos para poder editarla, agregarle más datos. Ya nos va a dejar conectar. Como les había mencionado, se van a crear 3 tablas. La primera va a ser la tabla zoológico, la cual va a incluir los campos de clave zoológico con varchar 10, not null. Va a tener un campo con el nombre del zoológico con varchar 20, not null. Va a tener también la ciudad de donde está el zoológico, igual varchar 20. Va a tener el país donde está el zoológico, la hora de entrada y la hora de cierre. Estos con un tipo de dato time, not null, ambas. También va a estar y tiene incluido el campo de precio de entrada del zoológico con un tipo de dato numérico. Como les había mencionado, hay 2 formas de definir a un campo como primary key. Esta es una. Escribes primary key y entre paréntesis el nombre del campo al que le quieres asignar la primary key. Lo copiamos y lo pegamos. Aquí sí tenemos que poner el punto y coma para que se crea nuestra tabla. Igualmente ha finalizado satisfactoriamente. De igual manera vamos a insertar la tabla especie. Va a tener una clave con un tipo de dato varchar de longitud 10, not null, un nombre especie con varchar 50, not null. Va a tener el campo familia de especie, igual tipo de dato varchar, not null. Va a tener el campo estado de conservación de la especie, varchar 20, not null. Y su primary key va a ser la clave de la especie. Igual la referenciamos como en el primer ejemplo, en la tabla anterior. Copiamos nuestra sentencia. Y pues igualmente se ha creado. Vamos a insertar la última tabla, la tabla animal.
con los siguientes campos. Va a tener un campo con clave de animal, varchar not null. Aquí es la otra manera que les comentaba de cómo referenciar un campo como llave primaria. Se escribe inmediatamente después de tu campo, primary key. Seguimos con el siguiente campo, que es nombre del animal, su sexo, la fecha de nacimiento, el país nativo del animal, el continente del que proviene. Vamos a ver dos formas de referenciar una tabla. Ingresamos los campos que van a servir como llaves foráneas. En este caso va a ser el campo zoológico FK con varchar 10, not null. El otro campo que es especie FK, igual anotamos su tipo de dato y si es nulo o no. Y esta es una forma de relacionar la tabla. Anotamos el comando foreign key, entre paréntesis el nombre del campo al que vamos a hacer referencia, con la palabra referencias, el nombre de la tabla y el campo al que es primary key en esta tabla. Copiamos la sentencia y la pegamos. Como pueden ver, pues ya se creó nuestra tabla, ya tenemos las tres tablas. Y la otra forma de relacionar una tabla es utilizando el alter table. Proseguimos con escribir el nombre de nuestra tabla, add constraint, el nombre de la tabla foránea, que es especie, foreign key, el nombre del campo que va a fungir como llave foránea, referencias a la tabla, especie, con el campo CLVES, que es la llave primaria de esta tabla. Copiamos la sentencia y pues bueno, en mi caso yo ya la tengo aquí pegada. Sí está bien, nos manda el mensajito de que está correcto. Y ahora procedemos a llenar las tablas. En este caso va a ser la primera tabla zoológico. Similar a como hemos trabajado en MySQL, utilizamos la sentencia insert into, el nombre de la tabla, values, la palabra values, y agregamos los datos que queremos que tenga nuestra tabla en base a los campos que tenemos. Copiamos nuestra sentencia y la pegamos. Como pueden ver, pues sí hemos agregado los campos correctamente. Y en esta tabla pues vamos a insertar los datos de 3 zoológicos. Los copiamos y los pegamos. Pues aquí se puede ver, igual hemos agregado correctamente los datos de nuestra tabla. Ya que terminamos de agregar los datos en la tabla zoológico, pasamos a la tabla especie. Pues aquí están. Y pues pegamos la sentencia. Vamos a agregar 4 especies en esta tabla. Con eso concluimos la inserción de los datos en la tabla especie. Y con el comando select asterisco from especie, pues vemos los datos que tenemos insertados en la tabla especies. Pues como pueden ver, aquí está la clave, el nombre de nuestra especie, la familia que le pertenecen y pues su estado de conservación. Y pasamos a la inserción de datos de la tabla animales. Aquí sí vamos a insertar un poquito más de datos para que esté mejor llenada nuestra base de datos. Vamos a insertar 5 animalitos. Copiamos nuestra sentencia, la insertamos y procedemos de igual manera con los demás datos.
Ya que terminamos de insertar nuestros datos en la tabla animal, pues con eso concluimos la inserción de datos en las 3 tablas. Hacemos un select asterisco from para ver pues los datos de cada una de nuestras tablas. Pues como pueden ver, ya están los datos correctos. Por mi parte es todo. Espero que me hayan entendido, que se les haya hecho fácil. Que tengan un excelente día.